Үтүө киэһэнэн быһа эфиргэ республика хонуннарын түмэр Саха сирин информационнай бириини көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүрүн чааһыттан билсиҥ. Ил Дархан Айсен Николаев Москваҕа Бурденко атынан сүрүн байыаннай клиническэй госпиталга сырытта. Хатас Павловскай кыһыҥҥы суолга тимир көлө уйугун улаатыннардылар. Бүгүн Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин бастакы солбуйааччыта Дмитрий Садовников оробуочай сырыыннан Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас улуустарыгар үлэлээтэ. Тыа хаһаайыстыбатын министрэ Артем Александров бүгүн Сунтаарга сырытта. Амба улууһун Мээндиги орто оскуолатыгар саҥа спорт саалата үлэҕэ киирдэ. Ил Дархан Айсен Николаев ахсынньы 12 күнүгэр Москваҕа Бурденко атынан сүрүн байыаннай клиническэй госпиталга сырытта. Госпиталга Алдан, Мирнэй, Таатта, Усуйаана оройуоннарыттан сылдьар байыастар эмтэнэ сыталлар. Көрсүһүү кэмигэр бойобуой сырыыларын кылгастык ахтан аһардылар, Саха сирин сонуннарын ыйыталастылар, доруобуйаларын туругун кэпсээтилэр. Уолаттар ханаалара самныбатаҕын, бары кыайыыга дьулуурдаахтарын, эрэллээхтэрин тиэртилэр. Ил Дархан байыастар Аҕа дойду көмүскэлигэр турунан туох кыаллары барытын оҥорбуттарын, өрөспүүбүлүкэ өттүттэн наадалаах көмө, ол иһигэр протеһы оҥотторуу, реабилитацияны ааһыы барыта оҥоһуллуоҕун эттэ. Баарбытым. Сразу подвалга саһан киллэрбиттэр. Уонна ол же күн туохха Анта балыыһа бар. Каспий дииллэр. Онно сытарбыттар кыратык. Онно маха дьиэширгэ бастакы аппарааппын турабыттар. Онтон ол намахаттык күнүс уже Ростовка масканан эрпиттэр. Anta чиякын кота волонтердар көрсүбүттэр. Үчүгэй эмтииллэр. Сыһанар үчүгэй. Хатас Павловскай кыһыҥҥы суолга тимир көлө уйугун лаатыннардылар. Ол курдук бүгүҥҥэттэн 15 тоннаҕа диэри уйуктаах тимир көлөлөргө суол арылынна. Ханатар буоллаха суол кэрчигэр биэрэк икки өттүгэр эргиччи ыйааһынныыр хонтуруол уонна видеофиксатор үлэлиир. Бу туһунан Саха Республикатын транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Бүгүн Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын председателин бастакы солбуйааччыта Дмитрий Садовников рабочай сырыыннан Хаҥалас улууһугар үлэлээтэ. Өктөмҥө тутулла турар эбийиэктэри көрдө. Манна хаарбах дьиэттэн көһөрүү программаннан икки элбэх квартиралаах дьиэ тутулла турар. Биир дьиэ 85 квартиралаах эһиил киирэр, онтон иккис дьиэ 19 квартиралаах бу сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэ. Покровскай куоракка элбэх квартиралаах дьиэ уонна дьылабый киин тутуутун көрдүлэр. Бу кииҥҥэ автобус станцията, кэтэһэр саал уонна билиэт атыылыыр касса баар буолуо. Маны тэҥэ Мохсоҕоллооххо 405 миэстэлээх оскуола эбии тутуутун Үөһэ Бэстээххэ быйыл тардыллыбыт уу турбатын ситимин көрдүлэр. Арассыыйа Дьоруойа Игорь Юргин Молодая гвардия актыбыыстарын кытары көрсөн кэпсэттэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа эдэр ыччакка дойду иннигэр ииһи толоруу, Ийэ дойдуну көмүскүүр суолтатын туһунан кэпсээтэ. Дьиҥнээх хорсун быһыы, хоодуот санаа диэн өйдөбүллэр суолталарын быһаарда. Дьоруой кэпсээнэ байыаннай эпэрээссийэ кэмигэр буолбут дьиҥ остуоруйаны арыйда. Маннык тэрээһин эдэр көлүөнэҕэ духовнай сыанабылы бөҕөргөтөр, патриоттуу санааны кытаатыннарар сыалтан ыытыллар. Саха сиригэр патриотизм туоҕа үрдүк таһымнаах биһиэхэ. Бу биһиэхэ билигин холобура 100 туоҕа күүтэбит, билигин кыттааччыны. Барыта Молодой гвардия активистара. Бэйэлэрэ эмиэ маннык бэйэбит Молодой гвардиянан эмиэ СВО волонтердаан кэлэбит. Элбэх куортан сылдьыбыппыт. СВО хаҥныаҕыттан волонтердары ыытабыт. Нэһилиэнньэҕэ көмөлөһөбүт анараа. Тыа хаһаайыстыбатын министрэ Артем Александров бүгүн Сунтаарга үлэлээтэ. Чопчу быйыл үлэҕэ киириэхтээх спортивнай бассейн комплексын тутуутун көрдө. Сунтаарга тыа сирин биир кэлим сайыннарыы тыа хаһаайыстыбатын министиэрсибэтин программатынан бассейн тутуута дьэ силигин ситэн иһэр. Бу күннэргэ чуолаан тас фасадын оҥоруутугар күүстээх үлэ барда. Көрөргүт курдук билигин 90 бырыһыана түмүктэнэн турар. Бассейн тутуутугар түмүктүүр үлэ хайдах бара турарын тыа хаһаайыстыбатын миниистирэ Артем Александров көрдө. Билигин манна икки симиэнэннэн 65 киһи үлэлиир. Иитиибит сылааспыт киирэн турар, уутун уже холбонон турабыт, сантехниктар үлэлии сылдьаллар. По части водоснабжения горячей холодной воды монтажтан бастакы этээһи бүтэрэн, бу иккис этээскэ уже водопроводын тардан. таһааран иһэллэр. Спортивнай бассейн комплексата үс этээстээх, 140 миэстэлээх, алта харбыыр балаһалаах. Санатан этэр буоллахха, бу эбийиэк бастакы сыбаайата 2017 сыллаахха түспүтэ. Быйылгы сылга 10 объеги кэлэрэр былааннаахпыт. Ол объеги иһигэр Сунтаар бассейна болар. Онтон былааннаабыт сыл бу сорукпут барыта туоллун, барыта кэлэр сылга биһи саҥаттан үлэни хамнаһы илиэхэ саҕалыахха диэн этиэм этэ. Быйыл Элгээйи эт-үүт кэмбинээтэ төрүттэммитэ 30 сылын бэлиэтиир. Манна туһуланан ыытыллыбыт тыа хаһаайыстыбатын салалтатын сылы түмүктүүр тэрээһинигэр миниистир үрдүк наҕараадалары туттарда. Маны тэҥэ Хадантан Монголияҕа атынан айаннаан тиийбит дьоммут төрөөбүт дойдуларыгар эргиллэн эмиэ үрдүкү сыанаҕа чиэстэннилэр. Биһиги оттон кыылбытын орукпутун хитэн тиэн кэлэн турабыт, аттарбыт бары этэҥҥэ тиэн кэллэр. Отой үчүгэйдэр туруктара бүттэ даҕаны барыах курдук тураллар. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ дьоннор буоллахпыт. Ылгыннан төрүт дьарыгынан дьарыгырар дьоннор. Маннык үтүө түгэҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйата хамаҕатык атыыланна, олохтоохтор тыа сиригэр эт-үүт ас дэлэй, мэлдьи да оннук буоллун дииллэр. Маннык ярмарка буолар аһар үчүгэй. Наадабын хаҥа дьыллааһылыктарбын ыллым. Билигин местный продукция аһара тахсар буолбутуттан аһарастынабыт. Сунтаарга эт-үүт продукцията аһар элбэх. Мин ото махан кидапына араһаттан ылаатым. Тыа киһитэ ынах сылгы ынах кэтэх хаһаайыстыбаннан аһаан таҥнан олоробут. Улууска сылгы сүөһү ахсаана уопсайа 27 тыһыынча кэриҥэ, өссө да элбии турдун. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Сылга 100 миллион сымыыт. Маннык соругу республика салалтата Дьокуускайдааҕы көтөр фабрикатыгар былырыын туруорбута. Технологияны үгүс үлэлиир тэриллэри саҥардыы түмүгүнэн быйыл 100 миллионтан элбэх сымыыты атыыга таһаардылар. Аҥардас кэнники 6 сыл иһигэр көрдөрүү балтараа төгүл үрдээн фабрика 60% Саха сирин нэһилиэнньэтин хааччыйар. Сиһилии кэлэр материалга көрүҥ. Биир да сымыыты илииннэн таарыйбакка, көтөр фабриката кэлиҥҥи сылларга бары кэриэтэ анал тэрилин саҥардан сымыыт кууруссаттан тахсаат, хоппоҕо киириэр диэри анал сыаҕырытар сыарҕаннан субуллар. Фабрика алта сыаҕыттан күннэтэ 304 тыһыынча сымыыт быыстала суох суортуур сиргэ кутуллар. Курса олорор миэстэтэ аҕыйах буолан производство уопсай объема кыра. Ол иһин сорох ыйга сымыыт элбиир, сорох ыйга түһэн хаалар. Ону биир ыйга ырыынакка суох буоллун да ырыынак ону игин барастыгыммат буоллаа дии. Ол иһин сыал-сорук оҥостоммут производствобутун улаатыннарыахха диэн бу дьиҥинэн биһи объектарбыт барыта 70 сыллаах, 80 сыллаах тутуллубут объектар. Олорго бу оборудованиелары хаҥардан курса олорор миэстэтин элбэтэн аныгы оборудование туруораммыт. Ол иһин бу сымыыт ыйдарынан стабильно тахсарын ситиһэ сатаатыбыт. Суортуур сыаха кэлбит хас биирдии сымыыты ыйааһынын, ырааһын сыныйан көрөллөр уонна суортарынан үллэрэн суулууллар. Бу түмүгэр көтөр фабриката 15 араас суортаах сымыыты атыыга таһаарар. Сымыыт категорияҕа тахсар. Первый, второй, третий, отборной на высший диэн. Биһиэхэ өссө сибиэһэй сымыыт таххар диетическэй диэн уонна 21 хонуктаах экстра диэн таххар. Сымыыт оттон категорияларынан категориялара ыйааһыннара буолар. Маҕаһыыҥҥа көрдөххүтүнэ диетическэй диэн сымыыты көрдөххө диета один, диета два диэн сымыыты көрдөххүтүнэ бу сымыыт сибиэһэй диэн билэҕит. Бу сымыыт сэттэ күннээх буолар. Бу сымыыты сибиэһэй сиикэйдии да иһиэххэ сөп. Онтон экстра диэн сымыыты көрдөххүтүнэ бу сымыыт 21 хонук 21 хонугун туола илик сымыыт. Куурусса түргэнник ситэр, ол эрэн уйан харамай. Көтөрдөр ыарыыга ылларбатыннар уонна биһиги тыйыс тымныыбытын туоруур туруктаах буоллуннар диэн селекционердар, зоотехниктар, ветеринардар күннэтэ түбүгүрэллэр. Челябинскайга баар племрепродуктор первого порядкаттан бу племенной сымыыты сылга биирдэ аҕалабыт. Ону инкубацияламмыт бу родительскай стадо диэн олордобут. Күрбэ 5 тыһыынча төбө, онно кууруссалар уонна бөтүктэр олороллор. Олортон инкубационнай сымыытыламмыт сир сымыытын таһаарар кууруссалары улаатыннаран олордон сымыыттатабыт. Саҥа дьыллааҕы сандалы сымыыта суох сатамматын учуоттаан, үлэһиттэр көтөр фабрикатын оройуонугар саҥа маҕаһыыны арыйар түбүгэр сылдьаллар. Манна сымыыт эрэ буолбакка, куурусса этиттэн араас бородууксуйа атыыга тахсыаҕа. Биһиги продукциябытын элбэх көрүҥү оҥоробут. Ол курдук куурусса этиттэн 25 көрүҥү оҥоробут. Араас көрүҥнэри оттон манна Дьокуускай куоракка араас котлетыттан саҕалаан синистергэ тиийэ бары үксүлэрэ киһи үксэ атын боруолаах буолуохтаах. Сымыыт 15 көрүҥүн оҥоробут. Онно кини саамай кыра сыаната 5 сокуойа оҕуһунтан. 14 солкуобай аҕуоҥҥа дылы барыырыйдыр. Фабрика биэс сылга туруоруммут стратегията быйылгынан түмүктэнэр, онтон кэлэр сылларга тэрилтэ эт аһылыгы бэлэмнээһиҥҥэ үлэлэһэр сыалы туруорунар. Александра Хлопкова, Семен Семенов, Дьокуускай. Киин куоракка үһүс төгүлүн этно-медиа форуму тылынна. Тэрээһин Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕордуһууларын дьиэтигэр буолла. Манна үрдүкү уонна орто анал үөрэх кыһатын устудьуоннара кытыннылар. Тэрээһиҥҥэ Саха сирин эрэ буолбакка, тас дойдуттан үөрэнэ кэлбит устудьуоннар эмиэ кыттыыныллар. Форум хас да былаһаакканнан экспертнай норуоттар икки ардыларынааҕы медиалаб, медиа-көрсүһүү диэн арахсан үлэлээтэ. Дьокуускай куоракка 14 төгүлүн ыытыллар Саха сирин кинолетопиһа күрэх кыайыылаахтарын ааттаатылар. Күрэх аан маҥнайгытын 1999 сыллаахха киинэ нэһилиэстибэтин сайыннарар, харыстыыр сыалтан ыытыллыбыта. Быйылгы күрэххэ 1600 аудиовизуальнай документ кытынна. Мантан 25 бастыҥнары талан түмүктүүр түһүмэххэ ыыппыттара. Күрэх сүрүн сыала киинэ матырыйаалларын сүтэрбэт уонна суох оҥорууну тохтотуу буолар. Даҕатан эттэххэ, күрэххэ ким баҕалаах кыттыынылла. Бу конкурса кыттыы, бу аудиовизуальнай кииҥҥэ бу бэйэлэрин баҕаларынан бу холобур урут уһуллубут кадрдары көрөннөр, сыаналааннар бу өр сылларга бу республика историятын оҥоруутун летопиһыгар киирэр курдук гына оҥоһуллар. Киинэ Аҕа дойдуну көмүскээччилэр сулууспатыгар көһө сылдьар дойдулар икки ардыларынааҕы фестиваль бүгүн түмүктэннэ. Үс күн устата бырайыак режиссердара, поэттара, мусукааннара кинотеатрдарыгар, үөрэх кыһаларыгар анал байыаннай дьайыы туһунан киинэлэри эдэр ыччакка көрдөрдүлэр. Фестиваль сүрүн чааһынан «Я иду домой» диэн ааттаах киинэ сүрэхтэниитэ буолла. Тэрээһиҥҥэ киинэ режиссера Владимир Лыткин кыттыыны ылла. Кини көрөөччүлэр сэргээбиттэрин, биһирээбиттэрин сыаналаата. Аны билигин байыастар анал байыаннай дьайыыга хорсун быһыыларын туһунан киинэни устары планныыр. Зачищали подъезды вот эти. Киин куоракка биллэр меценат үтүө дьыаланы хото тэрийбит Николай Осипович Кривошапкин аатыгар научнай ааҕыылар буоллулар. Тэрээһин меценат аатын сүгэр Дьокуускай куорат бэһис нүмердээх оскуолатыгар буолла. Ааҕыыларга куорат оскуолаларын 23 үөрэнээччитэ кытынна. Оҕолор дьиэ кэргэнинэн оҥорбут үлэлэрин проектарын көмүскээтилэр. Тэрийээччилэр ааҕыылары сылын ахсын ыытары уонна өрөспүүбүлүкэ таһымыгар таһаарары былаанныыллар. Үлэбит остуоруйаттан отто билэр бу биһи олобутугар көлүнүбүтэр таһаама туох билиэхтаахтар буллаа. Улен бу чтение ол чааһыгар тэриллэр. Онно була то этэргэ дылы ыал аайы отто маннык дьон оҕолор буллаҕына бээлэрин үбүгэлэрин маннык барытын сырдатан кипсээтэхтэрин отто үчүгэй дьыала буолуо дьаһаныбын. Бу нэдиэлэ устата үөрэх эйгэтигэр саамай улахан күрэхтэһии сыл бастыҥ учуутала конкурс буолла. Манна республика учууталларыттан талыллан 35 педагог кииристэ. Бүгүн түмүктүүр түһүмэх буолан республикатааҕы конкурска ким кыайбыта билиннэ. Ахсынньы тоҕус күнэ Саха сирин бастыҥ учууталын талар көрүү түһүлгэни үөрүүлээхтик арыйар бэлиэ чаас дуорайар. Уһуйааччылар оҥостон бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ сирэйдэриттэн-харахтарыттан, саҥаларыттан-иҥэлэриттэн өтө биллэр. Бастатан туран кыттарбыттан олус үөрэбин. Тоҕо диэтэххэ бу миэхэ улахан опыт буолар. Уонна холобура үлэбэр салгыы элбэх туһалаах буолуо диэн эрэнэбин. Көрүү түһүлгэ быйыл 33 сылын тэрилиннэ. Холбоон 35 учуутал алта араас түһүмэххэ итийэн-кутуйан туран кииристэ. Выбираем по 5, по 6 алгоритмов. Так, время. Аһаҕас уруок бастакы эппиэттээх түһүмэх уонна учууталга оҕоҕо иккиэннэригэр интэриэһинэй. Кинилэр аан бастаан билсэллэр. Ол кэннэ учуутал үөрэнээччилэр болҕомтолорун тардан, умсугутан, уруок тематын өйдөтөр, иҥэрэр. Холобур, бэйэм туспа бэйэм классическай гимназияҕа бараммын экспертаабытым. Онно учууталлар оҕолорго анаан бэлэмнээн кэлбиттэрэ наһаа көстөр этэ. Инньэ гынан уруоктара үрдүк таһымнаахтык аастылар. Салгыы учууталлар сэрэдэҕэ маастар-класстары ыытан айымньылаах үлэлэрэ арылынна. Мастер-класс бар булаанна фокус группалар бар ити холобура киһи доруобуйатын бэйэтин хайдах айылҕа тугунан харыстанан эмтэниэн сөбүй диэҥҥэ сылаахтыҥ болбукта эриэхэтиттэн үүт оҥорбуппут уонна сироп оҥорон испиппит. Онтон бэҕэһээ дьүүллүүр сүбэ кинилэртэн интервью ылан тургутан көрдө. Режиссер буолаҥҥын ханнык киинэни устуон этэ? Учуутал туһунан. Ол Ушинскай туһунан, Макаренко туһунан, ону Сухуминскай туһунан. Ол үс киһи туһунан именно үс отдельный киинэ хайабытым, толкуйдаабытым. Астыммыттара, үөрбүттэрэ, аны Маладьыас диэбиттэрэ. Маладьыас үчүгэй диэн хайгыыр тыллар бүгүн Блиц турнир диэн түһүмэххэ эмиэ иһилиннилэр. Манна 35 учууталтан элбэх очколаах 18 учуутал сүүмэрдэнэн, аны көхтөөх хамаанданан сөптөөх хоруйу тобуларга дьулуста. Давайте сразу определяем. Три. Первое. Диагностика позволяет нам выявить дефициты. Да, потому что у всех они абсолютно разные. Дьүүллүүр сүбэ сорудаҕа уон араас темалаах уонна арай үөрэтэр-иитэр үлэҕэ маннык түгэн күөдьүйдэҕинэ хайдах быһаараҕыт диэн ис хоһоонноох буолла. Бастакы нүөмэрдээх хамаандаҕа Хаандыга, Харбалаах, Томтор, Нерюнгри уонна Уус Алдан учууталлара биир тыынынан түһүннүлэр. Ситуациялар бааллар этэ оскуолаҕа ситуациялар төрөппүтү кытта үлэҕэ вопростар бааллара оннуттан ырытаммарыммыт үчүгэйэ диэн биһиги бары атын-атын предмет учууталлара буоламмыт хас да өттүттэн көрөммүт сөптөөх эппиэттэргэ кэллибит инни диэммит эрэнэбит. Бу түһүмэх төрдөн 5 мүнүүтэ салҕанна, үс хамаанда эрбии биитини эрийистэ. Бу иккис хамаанда күрэхтэһээри олорор сорудахтарын уһуйааччылар эмиэ ыла иликтэр. Хамаанда састаабыгар алта учуутал баар, ол иһигэр Намтан, Жатай оскуолатыттан, Чурапчыттан, Тааттаттан кэлбиттэр, биллэн туран долгуйаллар, ол гынан баран бэлэмнэр. Онон сыл бастыҥ учууталын быһаарар улахан түһүлгэ чаҕылхайдык ааста. Уһуйааччылар этэргэ дылы биир харыс үрдээтилэр. Онтон кыайыылааҕынан Алдан улууһуттан Дарья Мельник буолан, аны Россия таһымыгар Саха сириттэн кыттар чиэстэннэ. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Дьокуускай. Дьокуускай куоракка IT-бырайыактары хайдах сөпкө саҕалыыр, сайыннарарга үөрэтэр кинигэ сүрэхтэннэ. Маны тэҥэ кинигэ хамаанданы сөпкө хомуйарга, компанияны тэрийэргэ үөрэтэр. Ааптар Сергей Протопопов республика бастыҥ технологическай компаниялар үөрүйэхтэрин остуоруйатын арыйда. Кинигэ ордук улахан бырайыактары салайар, маны тэҥэ IT хайысхаҕа бэйэтин суолун саҕалыан баҕалаахтарга туһуланар. Кинигэни инникитин тыһыынча экземплярынан таһаарары былаанныыллар. Бу төрдүһэттэн международный контракт оҥордоҕум дии, норуоттар быстарынан. Ол ону хайдах оҥордун диэн ыйыталааччылар. Онон наар эппиэттии сатыыбын, раз бу социальная сетька эмиэ хуруйан таһаара сатыыбын. Гынан баран барытын биир сиргэ түмэн, үчүгэйдик маннык түспэс олорон, олоҥхоһут курдук бииртэн биир остуоруйатын таһааран, бурдук маннык түспэс маннык кэпсээн, оннук таһаарарга турунаммын, үлэлэһэммин бу икки сыл устата методист Евгений Ковешников диэн табаарыспынаан главный редактор бестселлер улахан миллиардердар кинигэлэрин таһаарар уоллунаан олороммут үчүгэйдик олороммут уһуруйдубут. Амма улууһун Мээндиги орто оскуолатыгар саҥа спорт саала тутуута түмүктэнэн үлэҕэ киирдэ. Тутуу Уһук Илиҥҥи федеральнай округ оскуолаларыгар Бехан спорт саалата федеральнай бырагыраама иитинэн ыытылынна. Оскуолаларыгар саҥа спорт саала тутуутун Мээндиги олохтоохторо хас да сыл туруорсан өрт күүппүт баҕа санаалара дьэ туолла. Ол курдук оскуолаларыгар саҥа спорт саала тутуута түмүктэнэн, үөрүүлээх быһыыга-майгыга үлэҕэ киирдэ. Эргэ спортзалбыт 1987 сыллаахха тутуллубута. 12 сүүс сыллаахха аварийнай туруктанан биһиги оҕолорбут физкультураларын уруога бэйэбит оскуолабыт иһигэр фойебытыгар буолар этэ. Тутуу Уһук Илиҥҥи федеральнай округ оскуолаларыгар биэһэн спорт саалата федеральнай программа иитинэн ыытылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, программа ааспыт сылтан саҕаланан, биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр алта маннык саала тутуута былааннанар. Саҥа спорт сааларыллыытын үөрүүлээх түгэнигэр программа көҕүлээччитэ уонна куратора Киокусинкай каратэҕа үс төгүллээх дойду чемпиона Хаид Мантаев бочуоттаах ыалдьытынан буолла. Отметить особенная ценность этой программы в том, что мы строим специально, сознательно там, где не было до этого своего спортивного объекта, своего, своего спортивного зала, где не было полноценной возможности заниматься уроком физкультуры, спортивными секциями и правильным образом жизни. Я Вижу, что этот спортивный объект будет своего рода центром притяжения для села. Объект тутуутун СИП Транстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүрүннээтэ. Саҥа спорт саала модульнай, биир этээстээх, туох баар ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир, сырдык ыраас. Бу буллаана иэнэ буллаана 470 квадраттар. Уопсай буллаана площада 39 даҕаны 12 метр кэтиттээх. Бэйэтэ туспа буунар тиһиктээх тэнини туох баар ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир. Бу сыллар тухары спорт саала суох буолан оҕолор үгүс эрэйи көрсө сырыттылар. Онон бэлиэ түгэн дьэ тосхойбутуттан оҕолор да, учууталлар да үөрүүлэрэ муҥура суох. Эрбаа көпүппүт. Урукку саба аппарата кол бэһис класска сабылла хаабыда, аварийный буолбута. Ол иһин бэһис класстан бу тохсус класскалы зала сылдьыппыт. Оны бу онус класска хата саҥа шөй байаспар зал оҥордулар. Ону үөрэ-көтө күүтэ дьыл. Кэтэспиппит ыраатта, үс сыл кэтэстим. То улахан баҕа анаабыт тулла. Нэһилиэк олохтоохторо, оҕолор, то хаамай бары баҕа санаабыт бу зал дуу. Мээндигилэр спортка ситиһиилэрэ үгүс, маныаха инникитин өссө сайдалларыгар услуобуйа толору тэрилиннэ. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Дьокуускайга дьиэ кэргэн сылын түмүктэрин таһаардылар. Ол курдук дьиэ кэргэн сыанабылын сайыннарыыга кылааттарын киллэрбит Арассыыйа таһымыгар таһаарбыт династиялары наҕараадалаатылар. Дьиэ кэргэн үгэстэрин харыстааһын анал ааты Амматтан Николай Елена Рязанскайдар, тыа сирин ыала ааты Сидоровтар дьиэ кэргэн ыллылар. Элбэх оҕолоох ыал аатын Валерий Розалия Новгородовтар, итиэх ылбыт дьиэ кэргэн анал ааты Павловтар дьиэ кэргэн ыллылар. Көмүс ыалынан Сунтаартан Розалия Иннокентий Алексеевтар ааттаннылар. Билэрги курдук, бу сыл биһи дойдубут үрдүнэн дьиэ кэргэн сылынан биллэриллибитэ. Онтон биһиги Ил Дархаммыт Саха Республикатыгар оҕо сылын биллэрбитэ. Биһи бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр бу Россияҕа 2024 сыл устата ыытыллыбыт дьиэ кэргэн сылын түмүктээтибит. Бу бүгүн улахан түмүктүүр тэрээһиҥҥэ биһиги ааспыт сыллааҕы үлэбитин тэҥнээн көрдүбүт диэххэ наада. Инникигэ былааннары оҥоһулуннубут. Төһө даҕаны дьиэ кэргэн сыла түмүктэммитин иһин, дьиэ кэргэни, оҕолоох, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри өйүүр тэрээһиннэр биһиги республикабытыгар өссө даҕаны салҕанан бара туруохтара. Бүлүүгэ искусство оскуолатын историята 1957 сыллаахтан саҕаланар итиэннэ сахаттан маҥнайгы идэтийбит композитор Марк Жирков аатын киэн тутта сүгэр. Күн бүгүн эбии үөрэхтээһин кыһата оройуоҥҥа тоҕус филиаллаах, манна барыта 600-тэн тахса оҕо искусство кэрэ эйгэтигэр уһуйуллар. Үөрэнээччилэр аан дойду таһымыгар тиийэ элбэх конкурстар кыайыылаахтара, лауреаттара буолаллар. Манна 2014 сылтан музыка барыбытыгар бырайыак ситиһиилээхтик үлэлиир итиэннэ республика үрдүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ 64 оҕо искусствотын оскуолата баарыттан Баар Жирков аатынан Бүлүүтээҕи оҕо искусствотын оскуолата 2021 сылтан биэс иһигэр киирэр бастыҥ оскуола буолар. Быйылгы бу музыка барыбытыгар диэн бырайыак чэрчитинэн биһиги оскуолабыт Бүлүүтээҕи Марк Николаевич Жирков аатынан оҕо искусствотын оскуолата республика үрдүнэн бастыҥ оҕо искусство оскуолатын аатын сүгэн биһиги үөрүүбүт муҥура суох. Бу ситиһиибитигэр кынаттанан биһиги Бүлүүбүт улууһун кэлэр кэнчээри ыччатын музыка кэрэ эйгэтигэр уһуйуохпут, кынаттыахпыт диэн биһиги бигэ эрэллээхпит. Вызов Севера буолаары турар профессиональнай бокса турнирын иннинэ көрсүүлэр киирсиилэрэ буолла. 14 бөҕөс уун-утары харах-харахха көрүстүлэр. Сарсын ахсынньы ый 14-үгэр Хэттэ ыйааһыҥҥа киирсии саҕаланыа. Триумф уораҕайын рингэтигэр Саха сирэ, Новосибирск, Таиланд, Зимбабве, Узбекистан боксердара киирсиэхтэрэ. Күрэҕи Чурапчыттан төрүттээх Николай Прокопьев, Ньурбаттан Николай Матвеев арыйыахтара. Турнир боксаны сөбүлээччилэргэ бэлэх буолуо. Олус тэҥ бойдар буолуохтара, тэҥнээх киисии буолуохтара уоннаттан икки кур оонньонор. Сомоҕолоһуу дойдулар курдара уонна бу дойдубут Россия чемпионун иһин киисии буолуоҕа. Уонна хаттан барыгытын ыҥырабын, он төрдүс субуотаҕа кэлэҥҥит уолтаргытыгар ыалдьын, олох олус итии буолуо, кэлэҥҥит кэлэҥҥит бэйэҕит илэ хараххытынан көрүн уонна оттон ыалдьын диэн баҕарабын. Дьокуускайга баскетболга үс да үс хамаанданан кыргыттарга уонна уолаттарга бастыыр иһин күрэх буола турар. Күрэхтэһии саастарынан түөрт бөлөҕүнэн арахсан ыытыллар. Үс да үс хамаанданан күрэх үөрүөх баскетболтан атына хонуу биир аҥарыгар баскетбол биир сеткатыгар оонньууллар. Кимэн киирээһиҥҥэ хамаандаларга 12 сөкүүндэ бэриллэр. Кыайыыны ким бастакыннан 21 очкону хомуйбут ситиһэр. Күрэххэ республика 11 оройуонуттан барыта Тёрдан алта хамаанда кытта кэллэ. Бастакы хардыы диэххэ сөп буолла баскетболга. Уопсайынан, ону онтон первенство 3 на 3 диэн саҥа вид спорта диэххэ сөп. В Олимпийские игры эмиэ киирбитэ дии. Ынырык динамичный оонньуу. Холобура, баскетбол 5 на 5 буолаҕына арый спокойно соҕус буоллаҕына, манна 3 на 3 буоллаҕына уже постоянно надо работать или в защите, то защитаҕа оонньуулар, либо нападение сразу. Бары республикаттан бары кэлэн үчүгэй баайытык кыттан, ону оҕо манна сайдан көрөн, уровень, атын оҕолор уровеньдарын көрөн, манна сайдар дии саныыбын. Күнү түмүктүүр хонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.